2:52. Los piques ilegales de carros por algunas vías principales de Cali, como lo es, por ejemplo, el deprimido de la Avenida Colombia, que es una de las más importantes de la Sultana del Valle, se ha vuelto alarmante para las autoridades. La última carrera dejó 2 personas lesionadas. ¿Y quién controla esto? ¿Qué dicen las autoridades? Carlos Gutiérrez, en Cali. Vanessa, buenas tardes. La Secretaría de Tránsito Municipal ha explicado que ellos sí están haciendo los controles correspondientes. De hecho, hacen un monitoreo constante a través de las diferentes cámaras de seguridad que tiene el túnel. Lo que ocurre es que ese mal comportamiento de algunos conductores ocurre de un momento a otro y que cuando los agentes de tránsito van a intervenir, los conductores irresponsables escapan. Son vehículos de alta gama que compiten a lo largo de los 980 metros de longitud del túnel de la Avenida Colombia en el centro de Cali. Los piques ilegales representan un peligro para los conductores que no hacen parte de la práctica. Hermanito, está faltando control de los entes, porque eso la ley ya lo sabe y siempre hacen lo mismo. Cogen ese túnel de pique, lo mismo las salidas para Jumbo, para Palmira, pero la ley no está poniendo los reglamentos como son. En uno de esos malos comportamientos, un carro avaluado en más de 100 millones de pesos quedó destruido cuando el conductor perdió el control y chocó contra uno de los muros de contención. 2 personas resultaron lesionadas. El hecho quedó registrado en cámaras de seguridad. Un exceso de velocidad muy posiblemente en el sector del túnel. Este es un acto que estamos nosotros monitoreando para hacer acciones de cumplimiento con las autoridades. Este es el ingreso al túnel. Desde aquí salen los vehículos a altas velocidades intentando llegar al otro extremo de la estructura. Estas competencias ilegales se presentan sobre todo durante los fines de semana. Si no buscamos un control inmediato con fuerza, ya esta ciudad se nos va al garete. Los controles se fortalecerán durante horas de la noche, especialmente los viernes, sábados y domingos. La administración municipal está estudiando una propuesta que para ellos es interesante: instalar cámaras de fotomultas a lo largo de los 980 metros que tiene de longitud el túnel del hundimiento de la Avenida Colombia. De esta manera se pretende regular a esos conductores irresponsables. En el centro de Cali, Carlos Gutiérrez, Noticias Caracol.